Mau fakamālō atu ki he ngaahi lelei ʻo e mālie ʻoku ʻinasi ai ʻo folofola. Mālō leva e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona, ke fakaongo mai ʻe he Tohi Tapu. Mau kole ke fakamolemole ke tuku ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Pea mau tali ʻa e vaivai ia, ke fakamolū homau ngaahi loto maka. Lava ke mau tali ʻa e ngaahi vaivai ho folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai. ʻOku kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu pē mei he fale. Tā mau mafalu fakahoko atu ʻetau polokalama ʻEmeni. ʻOku kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu pē mei he fale. ʻEtau talanoa ʻi he tohi ʻa Taniela vahe 4. Polokalama ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē hangē pē ko ʻetau ngaahi polokalama ko ē, te u hanga pē ʻo lau atu ʻa e ngaahi Pea ʻoku ou talitali lelei talanoa, ʻoku ke tau maʻu e talanoa. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku mahuʻinga ke tau fanongo ki he talanoa, ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku fakamānavaʻi. ʻOku tau fakafetaʻi. Ko e talanoa ko eni, mahino ʻaupito ʻa e ʻaho, ko hono fakahā ʻo e palani ʻa e ʻOtua ke ne liliu ʻa e moʻui ʻa Nepukanesa. Fakatātā ke ai ha kau taki ʻo māmani, nau fai ha talaloto pehē, naʻe ʻikai ko ha kakai naʻa nau tui ki he ʻOtua, ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻene meesi ʻo ʻomi ngaahi faingataʻa lalahi ke fekuki mo ia, pea liliu ʻene moʻui. Tau sio he maama ko eni, ʻoku lahi ʻaupito pē ngaahi faingataʻa lalahi ʻoku hoko, pea ʻoku ou ʻaʻeni mo fanongo pē mo fui ke lahi naʻe tō ʻaki. Ngaahi faingataʻa pē ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua ke liliu ʻaki hotau toʻu tangata. Liliu ʻaki e kau taki ʻo māmani, fakatafoki kitautolu heʻetau ʻilo. ʻOku ʻikai ke tau pule ki he meʻa ʻo māmani, ʻoku ʻikai ke tau pule naʻa mo e kakai ʻoku tau tauhi, ʻoku ʻikai ke tau pule ki heʻenau moʻui mo ʻenau mate. Sio, ko e meʻa ʻoku fakahinohino mai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu mei he ngaahi faingataʻa lalahi ʻoku tau fekuki mo ia ʻi he maama ko eni. Pea ʻoku hangē ko e talanoa ko eni. Ko e talanoa ko eni, ko e talanoa lelei ia. Ko e talanoa ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi e ngaahi faingataʻa lalahi ki he taki ʻo māmani. Taki ʻo e puleʻanga hau ʻo māmani ko Kingi Nepukanesa. Pea liukava ʻene moʻui ʻo ne hoko ia ko e tangata tui ki he ʻOtua. Taimi lahi ʻoku ou fakaloto maʻu pē mo hotau tuʻi, Tonga Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Tupou. Ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo vaivai ʻenau moʻui kakato ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke nau lau e folofola ʻo ʻoua te nau fakafalala pē ʻenau ʻilo ki he ʻOtua he fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku mau ʻoatu ʻe mautolu kau faifekau, ko e taimi ʻe taha ʻoku lahi ʻemau hala. Ke nau lau e folofola, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou ongoʻi maʻu pē ʻoku fanongo ki he meʻa ʻi heʻetau folofola ʻe tuʻi. Hangē ʻoku tui e tuʻi tapu ia ʻoku fakamoʻui kitautolu heʻetau ngaahi ngāue. Tokua ko e lotu, ko e lotu mo ngāue. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ʻoku ʻikai ke tui e folofola ʻa e ʻOtua he meʻa ko e lotu mo ngāue. ʻIo, ʻoku ʻi ai mei he folofola ʻa e ʻOtua tui, pea ʻoku fakamoʻoni ʻa e tui ko ia ʻi heʻetau ʻofa, ʻa ia ko e talanoa ʻa Sēmisi. ʻA ia ko e pē ko e lotu mo ngāue, ko e moto ia ʻa e tangata. Mei he houʻeiki kotoa pē ngaahi vahefonua, Katolika, ke nau haʻu he kātoanga ʻo e ʻīmisi ʻa ia kuo fokotuʻu ʻe Kingi Nepukanesa. Toki fakataha ʻa e ngaahi tuʻi fakaleo ʻa e houʻeiki mo e ngaahi kōvana, ke fai ʻaki hotau kau taki, ʻa e houʻeiki tauhi paʻanga, ʻa e kau tufunga lao, ʻa e kau ʻōfisa ʻo e fakamaau, mo e houʻeiki kotoa pē ʻi he ngaahi vahefonua, ke kātoangaʻi ʻa e ʻīmisi kuo fokotuʻu ʻe Nepukanesa. Pea nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻīmisi kuo fokotuʻu ʻe Nepukanesa. Toki fanongonongo leʻo lahi ʻe he matāpule ʻo pehē, Ko e fekau kiate kimoutolu ʻa e ngaahi kakai, ʻa e ngaahi matāpule, ʻa e ngaahi faʻahinga lea kehekehe, mou ka fanongo ki he leʻo ʻo e taukite, ʻupaʻupa, haʻape, sāpeka, helifilo, pākipaipa, mo e ngaahi faʻahinga meʻa hiva kehekehe, te mou foʻohifo ʻo lotu ki he ʻīmisi koula kuo fokotuʻu ʻe Kingi Nepukanesa. Pea ʻilonga ʻa ia ʻe ʻikai foʻohifo ʻo lotu ki ai, ʻe lī leva ia ki he loto fōnise afi kakaha. Ko ia, ke fanongo leva ʻa e ngaahi kakai ki he leʻo ʻo e taukite, ʻupaʻupa, haʻape, sāpeka, helifilo, mo e ngaahi faʻahinga meʻa hiva kehekehe. Ko ia, mou fanongo, ko e ʻuluaki te tau lau e veesi 1 ki he 18, ko e palani eni ʻa e ʻOtua, ko e palani fakamoʻui eni ʻa e ʻOtua naʻa ne fakahā kia Nepukanesa ʻi ha misi. Pea ʻoku pehē pē founga ʻa e ʻOtua, ko e taimi ʻe taha ʻoku hā mai e misi, ko e taimi ʻe taha ʻoku ne ʻomai e ngaahi tūkunga ʻo e moʻui. Mou ʻilo ʻoku ʻikai ke hoko noa ha meʻa. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻaki e ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke akoʻi ʻetau moʻui ke tau tafoki. Tafoki mei māmani, tafoki mei he ngaahi kovi ʻo tui ki hotau ʻOtua, tau foki kiate ia. ʻA ia ko e palani fakamoʻui eni ʻa e ʻOtua maʻa Kingi Nepukanesa naʻe ʻange kiate ia ʻi he tala ʻo ha misi. Veesi 1 ki he 18, Taniela vahe 4. Ko au Kingi Nepukanesa, ʻi he ngaahi kakai, matakali, mo e faʻahinga lea ʻoku nofo ʻi māmani, ʻofa ke lahi hoʻomou fiemālie. Kuo hā kiate au ʻoku lelei ke fakahā atu ʻa e ngaahi fakaʻilonga, ʻa e ngaahi meʻa fakaofo kuo fai ʻe he ʻOtua taupotu kiate au. Ko ʻene ngaahi fakaʻilonga hono ʻikai fakamanavahē, ko ʻene ngaahi meʻa fakaofo hono ʻikai fakaʻulia. Ko hono puleʻanga ko e puleʻanga taʻengata, pea ko hono hau ʻo mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Ko au Nepukanesa, mālōlō ʻi hoku ʻapi pea u tuʻumālie ʻi hoku palasi. Naʻe ʻi ai ha misi naʻa ku sio ki ai pea u manavahē. Pea ko e ngaahi fifili naʻe hake ʻi heʻeku mohenga, ʻaki ʻi he mohenga mo e ngaahi vīsone naʻe hā ki hoku pulu, naʻa ku fai ilifia. Ko ia naʻa ku tuʻutuʻuni ke ʻomi ki hoku ʻao ʻa e haʻa poto kotoa pē ʻo Pāpilone, ke nau fakaʻuhinga ʻa e misi. Pea haʻu ai ʻa e kau sikalaipe, ʻa e kau maki, ʻa e kau Kalitia, mo e kau ʻasitalōnomi. Pea u fakamatala kiate kinautolu ʻa e misi, ka naʻe ʻikai te nau fakaʻuhinga mai. Naʻe faifai pea hū mai ʻa Taniela, ʻa ia ʻoku hingoa ko Pelitisasa, ʻo tatau mo e hingoa ʻo hoku ʻotua. Pea ko e tokotaha ʻoku ʻiate ia ʻa e laumālie ʻo e ngaahi ʻotua toputapu. Pea u aʻau ʻa e misi kiate ia, ʻe Pelitisasa, pule ʻo haʻa maki. ʻOku ou ʻilo ʻoku ʻiate koe ʻa e laumālie ʻo e ngaahi ʻotua toputapu, pea ʻoku ʻikai ha misiteli ke faingataʻaʻia ai. Ke ke tala mai e ngaahi vīsone ʻo e misi kuo u mamata ki ai. Ko e ngaahi vīsone naʻe hā ki hoku ʻulu ʻi hoku mohenga, kuo u moʻusio pē. ʻE ʻilonga ko e ʻakau ʻi loto māmani, ko hono māʻolunga ko e meʻa kehe. Naʻe tupu ai pē ʻa e ʻakau ke lahi, pea naʻe aʻu hono tumutumu ki he langi, mo hono holofa ki he paʻanga ngalu ʻo māmani. Naʻe fakaʻofoʻofa hono ʻuluʻulu, pea lahi hono fua, pea naʻe ʻi ai ha meʻakai ki he meʻa kotoa. Naʻe fakamalumalu ai e fanga manu ʻo e vao, ʻi hono ngaahi vaʻa naʻe nofo e manupuna ʻo e ʻatā. Pea naʻe kai noa pē mei ai ʻa e kakano kotoa pē. Naʻa ku sio ai pē ʻi he vīsone naʻe hā ki hoku ʻulu ʻi hoku mohenga, ʻe ʻilonga naʻe hifo mei langi ha leʻo, ha taha leʻo ʻi he faʻahinga tapu, ʻa ʻene kalanga leʻo lahi ʻo pehē, Tā ʻa e ʻakau, pea tuʻusi hono ʻuluʻulu, ʻauʻulu hono lau, ʻo fakamovetevete hono fua, ke hola e fanga manu mei hono malu, ʻa e manupuna mei hono ngaahi vaʻa. Kae tuku pē ʻi he kelekele ʻa hono tefito, pea haʻi ʻaki ʻa e ʻaione mo e palasa ʻi he mohuku mui ʻo e vao, pea tuku ke viku ia ʻi he hahau mei he langi, pea ke ne maʻu e ʻinasi fakataha mo e fanga manu ʻi he mohuku ʻo e kelekele, ke liliu hono lotoʻi tangata, kae ʻange ki ai ha lotoʻi manu, pea ke ʻosi ai ha fitu ʻi kuonga. Ko e fekau ʻoku ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e kau leʻo, pea ko e tala ʻoku ʻi he folofola ʻa haʻa tapu. Koeʻuhi ke ʻilo ʻe haʻa moʻui ʻoku hau ʻa ʻElioni ʻi he puleʻanga ʻo e tangata, pea ne ʻatu ia kiate ia ʻoku ne finangalo ki ai, pea ʻoku ne mafakanofo ki ai ʻa e taupotu ki lalo ʻo e kakai. Ko e misi eni naʻa ku mamata ki ai, ʻe au Kingi Nepukanesa, pea ko koe Pelitisasa, ke ke aʻau hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai lava ʻe he kau poto kotoa ʻo hoku puleʻanga ke fakaʻuhinga, ka ko koe te ke feʻunga. Ko e laumālie ʻo e ngaahi ʻotua toputapu ʻoku ʻiate koe. Mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi, ko e fakaʻuhinga ʻo e folofola ʻa e ʻOtua ia ʻoku fiemaʻu ʻa e poto, ʻa ē ʻoku ʻomi ʻe he laumālie ʻo e ngaahi ʻotua toputapu. Ko hono ʻuhinga ngaahi ʻotua toputapu eni, koeʻuhi ia naʻe tui ʻa Taniela ki he ngaahi ʻotua tokolahi. Ka ko e huafa ia ʻo e ʻOtua ko ʻIsileli ko ʻElohimi toputapu. Ko ʻElohimi ʻoku ʻuhinga ia ko e ngaahi ʻotua, ko e ʻEla ko e taha pē, ko ʻElohimi ko e ngaahi ʻotua toputapu. ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē naʻe lau ko e ʻOtua, naʻe kātoi ia ʻe he ʻOtua ʻo ʻIsileli ko ʻElohimi. Ko e meʻa kotoa pē naʻe lau ʻe haʻa Kēnani mo e ngaahi fonua takatakai ko e ʻEla. He ko e ʻEla ko honau ʻotua ia. Naʻe kātoi kātoa pē ʻe he ʻOtua pē taha ko ē ʻo haʻa ʻIsileli. ʻA ia, kau malanga, kau mātuʻa faifekau, kimoutolu kuo mou tefitoʻi ngāue, ʻa e fakaʻuhinga e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoua te mou falala hoʻomou poto, ʻoua te mou falala hoʻomou ivi, ʻoua te mou falala he kau mataotao, kau sikola, kakai naʻa nau faʻu e ngaahi tohi, te nau hanga ʻo takiheʻi kimoutolu. Ko e ʻaho ni takiheʻi hotau siasi ʻe he fakakaukau ʻa e kau sikola, kakai ʻoku lau ko e kau mataotao. ʻOku tala mai ʻe nautolu, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he Tohi Tapu ko e angahala. Tokua ʻoku faingataʻa ia ke tau mahinoʻi. ʻOku sai ange ki heʻenau ngāue ʻoku fai. Ka koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau maʻu e laumālie ʻo e ngaahi ʻotua toputapu. Fiemaʻu e laumālie ʻo e ʻOtua ke ne fakaivia kitautolu ki hono fakaʻuhingaʻi ʻo e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻoku hā mei heʻene folofola kiate kitautolu. Ko hono ua, ko hono fakamatalaʻi eni ʻo e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻa e puleʻanga ko eni ʻo Kingi Nepukanesa, puleʻanga hau ʻo māmani. Lau mei he veesi 19 ki he 27. Pea mou tāfuʻua ia ʻe Taniela, ʻa ia ko Pelitisasa, ʻo houa kātoa. Naʻe fakaifiaʻi ia ʻe heʻene ngaahi fakakaukau. Folofola ʻa e tuʻi, ʻoua ʻe manavahē Pelitisasa koeʻuhi ko e misi, pe koeʻuhi ko hono ʻuhinga. Tali hake ai ʻa Pelitisasa, ʻEiki, taumaiā ke kau ʻa e misi kiate kinautolu ʻoku fehiʻa ki he ʻAfiona, pea ko hono ʻuhinga ki ho ngaahi fili. Ko e ʻakau naʻa ke mamata ki ai, ʻa ia naʻe lahi mo mālohi, naʻe tata ʻi hono tumutumu ʻa e langi, pea mātā ʻa e māmani kātoa, ʻa ia naʻe fakaʻofoʻofa hono ʻuluʻulu, mo lahi hono fua, pea ʻi ai ha meʻakai ki he meʻa kotoa pē, naʻe nofo ʻa e fanga manu ʻo e vao ʻi hono malu, pea fale ʻa e ngaahi manupuna ʻo e ʻatā ʻi hono vaʻa, ko e ʻAfiona ia. He kuo ke tupu ke lahi mo mālohi, pea kuo tupu ho lahi ʻo aʻu ki langi, pea ʻoku aʻu ho hau ki he paʻanga ngalu ʻo māmani. Pea hangē naʻe vakai ʻe he ʻAfiona ki ha leʻo ʻa ha taha ʻi he faʻahinga tapu ʻoku ne hifo mei he langi ʻo ne fekau ʻo pehē, Tā ʻa e ʻakau ʻo fakaʻauha ia, kae tuku mei he kelekele ʻa hono tefito, ʻio, ʻo haʻi ʻaki ʻa e ʻaione mo e palasa ʻi he mohu kumi ʻo e vao. Pea tuku ke viku ia ʻi he hahau mei langi, pea ke ne maʻu ʻinasi fakataha mo e fanga manu ʻo e vao, kae ʻoua ke laka atu ai ha fepituʻi kuonga. ʻEi, ko hono ʻuhinga eni, he ko e tuʻutuʻuni ia ʻa ʻElioni, ʻa ia ʻe hoko ki he ʻAfiona. Kapusi koe mei he kakai, ʻe fai hoʻo nofo mo e manu ʻo e vao, ʻe ngaohi koe ke kai mo siʻi hangē ko e pulu. Pea te ke viku ʻi he hahau mei langi, pea ʻe laka atu ʻi he ʻAfiona ha fepituʻi kuonga, kae ʻoua ke ke meaʻi ʻoku hau ʻa ʻElioni ʻi he puleʻanga ʻo e tangata ʻo ne foaki ia ko ʻene faʻiteliha. Pea ko e meʻa ʻi heʻenau fekau ke tuku ʻa e tefito ʻo e ʻakau, ʻe maʻu pē ʻa hoʻo puleʻanga maʻau, ʻo ka ke ka meaʻi ko langi ʻoku pule. Ko ia, ʻe tuʻi, ʻofa ke tō lelei ʻeku tokoni ki he ʻAfiona, mo tuhi hoʻo ngaahi angahala ʻi he faitotonu, hoʻo ngaahi kovi ʻi hoʻo fai ʻofa ki he tuʻutāmaki, heiʻilo ʻe tolonga ai hoʻo tuʻumālie. ʻOku meʻa ange ko e fakamatala ia ʻo e palani ʻa e ʻOtua naʻe fai. Tā ko ē ko e fuʻu ʻakau ʻo Nepukanesa ia. Tupu hake lolotonga ʻo māmani, hono puleʻanga ai, hono mafai, tohoaki mai ʻi ai e fanga manupuna ʻo e vao, nau mai ʻo fakamalumalu ai. Fakaʻofoʻofa ko ʻene ngāue foki naʻa ne fai, naʻa ne taki pōpula ngaahi puleʻanga lalahi kotoa pē naʻa ne ikunaʻi ʻo nau ʻave, ʻo ne ʻave ʻo tuku pōpula kinautolu ʻi honau feituʻu. Pea kuo tupu ʻa e tuʻi ʻo lahi, pea tupu hono lahi ʻo aʻu ki langi, pea aʻu hono hau ki he paʻanga ngalu. Mou sio ki ai, ko e ʻOtua pē naʻa ne tukuange ke fakahā ko e ʻuhinga e fuʻu ʻakau, ko e ʻuhi ko e ʻakau tō pea tupu fakatupu pē ʻe Sihova. Sihova pē ʻoku faʻiteliha meʻa kotoa pē. Sio, ko e tuʻutuʻuni eni, ko e meʻa mahuʻinga ke hoko ki he ʻAfiona. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he māmani ko eni, ko e meʻa ko e tuʻutuʻuni ʻa ʻElioni. Ko ʻElioni ko e huafa ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻOtua taʻengata. Ko e ʻOtua taʻengata, huafa taʻengata ia ʻa Sihova. Ka ko ia ʻoku ne tuʻutuʻuni ngaahi meʻa kotoa pē. ʻA ia ko hono fakamatalaʻi ʻo e meʻa, ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova ke hoko ki he tuʻi. Kāinga, neongo ʻoku fai tuʻutuʻuni ngaahi puleʻanga lalahi ʻo māmani ngaahi meʻa lahi. Nofo he ʻaho ni fakakaukau ki he tau ko eni Lūsia pea mo e kiʻi fonua ko ʻUkeleini, pea pehē pe ʻe ngata nai ʻa fē e fakahaohaoa ko eni ʻoku fai, pe ʻa fē lava ʻe māmani ke nau ala atu ʻo taʻofi e fuʻu mafai ʻo Lūsia. Pea u faʻa fakakaukau ki he meʻa ko eni ʻoku fai ʻe Siaina, nau fakaaoao holo ʻi māmani. Ko e fiefia ʻaupito e palesiteni, palēmia Fisi, ʻa Sitiveni Rabuka, ʻo ne lava taʻofi ʻa Siaina ko ʻete nau kei ngāue. Ko e faʻa pē ʻa e ʻaho ʻe lava ʻa Tonga taʻofi ʻa Siaina, ko e fonua, ko e fonua taʻetui ʻOtua, Kominiusi Siaina. Ko e fonua ʻoku nau ō mai mo ʻenau paʻanga ke takiheʻi ʻaki kitautolu, kae fanga kiʻi kakai masiva ʻo e Pasifiki. Ko e fonua ʻoku nau fakatangaʻi e kau Kalisitiane. ʻE anga fēfē haʻatau kautaha e fonua ko tautolu Tonga ʻoku lau ko e fonua Kalisitiane. Ko ʻetau kautaha kitautolu mo e fonua ʻoku nau fakatangaʻi e kau Kalisitiane ʻi honau fonua, pea nau hanga ʻo tāmateʻi e kakai kotoa pē ʻoku fai ʻenau lotu. Tāmateʻi ʻo toʻo honau ngaahi ʻangaʻanga ʻo ʻave ʻo fakatau. Mou meʻa ange kāinga tapu mo ʻeiki. Ko e fakafulikivanu eni ʻoku fai ʻe Siaina, ka nau ō mai nautolu ki Tonga, fakalāngilangiʻi kinautolu koeʻuhi ʻoku maʻu ʻetau paʻanga tokua mei. Ko e fē ʻe tuku ai ʻetau ʻaitoli ʻaki e paʻanga. Meʻa ʻe taha ʻoku fai e toʻa e meʻa ko eni naʻe fai ʻe Sitiveni Rabuka. Fakafoki ʻa Siaina ki Siaina, pea ʻoua tau moʻua totongi, pea tuʻunga Siaina ko e fonua kominiusi taʻelotu ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ʻe taha ke kaungāmeʻa e kakai lotu mo e kakai taʻelotu. Mahino ai pē ʻoku ʻikai ke tau falala moʻoni ki hotau ʻOtua ke ne fai hotau faʻahinga. ʻIkai ke, ko e tuʻutuʻuni eni ʻa Sihova naʻe fai. Ka ʻoku tuʻutuʻuni ʻa Sihova ki he kau taki kotoa pē ʻo māmani, ngaahi tūkunga kotoa pē. Sai, Tau hoko atu leva ke tau sio ko e palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua pea kuo fakamatala ʻe Taniela, pea naʻe tonu hekina ʻene hoko. Tau ʻilo e moʻui ʻa e tangata ko eni ko Nepukanesa ʻi he fakamatala ko eni veesi 28 ki he 33. Naʻe hoko kotoa e meʻa ko ia kia Kingi Nepukanesa. Hili e māhina 12, ne hāʻele he funga palasi ʻi Pāpilone, folofola e tuʻi ʻo pehē, ʻIkai ko fuʻu Pāpilone ena ʻa ia kuo u langa mo hoku fale hau ʻaki ʻa e ivi ʻo hoku māfimafi, ke ongoongoa ai hoku langilangi? Lolotonga naʻe ʻi he kei fofonga e tuʻi ʻa e lea, naʻe tō ha leʻo mei he langi ʻo pehē, Kingi Nepukanesa, ko e folofola eni kiate koe, kuo hiki ho puleʻanga meiate koe. ʻE kapusi koe mei he kakai, pea ʻe fai hoʻo nofo fakataha mo e fanga manu ʻo e vao. Ngaohi koe ke kaimusia ʻo hangē ko e pulu. Pea ʻe laka ʻiate koe ha feituʻu kuonga kae ʻoua ke ke ʻilo kuo hau ʻa e ʻElioni ʻi he puleʻanga ʻo e tangata, pea ʻoku ne foaki ia ko ʻene faʻiteliha. ʻI he houa pē ko ia, naʻe fakaai ʻa e lea kia Nepukanesa, naʻe kapusi ia mei he kakai, pea ne kaimusia ʻo hangē ko e pulu. Naʻe viku hono sino ʻi he hahau mei langi, kae ʻoua ke tatau hono fulufulu mo e ʻīkale, hono ngeʻesi vaʻe mo e pesipesi ʻo e makona. Mou meʻa ange kāinga, mou sio ki he ʻafungi ʻa e tangata, ka ʻoku ou sio ʻoku ou tui ko e meʻa ko eni ʻoku ou tui ʻoku fai pehē e kau faifekau. Pea naʻa mo e palēmia pē ʻo e fonua ʻoku fai pehē, he ʻoku tau tatakumi maʻu pē ke fakaʻilongaʻi ʻetau moʻui ʻaki ha meʻa ʻoku tau lava ke fai. Moʻoni pē ʻoku lahi pē ngaahi ngāue lelei ia ʻoku lava ke fai, ka mou sio ki he lea ʻa e tuʻi veesi 30, ʻIkai ko fuʻu Pāpilone ena ʻa ia kuo u langa mo hoku fale hau ʻaki ʻa e ivi ʻo hoku māfimafi, ke ongoongoa hoku langilangi? Meʻa kotoa pē ʻoku fai, ʻa e langa fale lotu, ʻa e ʻai misinale, ʻa e ʻai hā, ʻai ke miliona e misinale, ko e ʻuhinga pē tokua ke ongoongo lelei ʻa hoku langilangi. Tau fai e meʻa kotoa, pea ko e moʻoni, mou sio ki he meʻa ko ē ʻoku hoko, monūʻia Nepukanesa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakavaivaiʻi ia, ʻai ke ne ʻilo e ʻOtua. Tau malaʻia kitautolu he ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e meʻa ko eni ke ne taʻofi kitautolu ʻaki ha ngaahi fuʻu faingataʻa, ʻa e fakafoki kitautolu, fakavaivaiʻi kitautolu ʻo hangē ko Nepukanesa, ka ne tuku ia ke fakafefeka hotau loto. Mou meʻa kāinga, ko e anga e loto he loto afi, pea ko e faifekau mei Tonga langa ai pē, uki ai pē langa fale lotu, uki ai pē langa. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taha ʻe poto, ʻikai pē ke ʻi ai ha taha te ne sio ki he ngaahi, ako e ngaahi meʻa kuo hili, sio ki he maumau e ivi, mole e ivi e kakai, pea omi pē kau faifekau ngaahi fuʻu vīsone faka-Pāpilone ko e fakaʻamu ke ongoongoa ai honau langilangi. Ko e loto lahi pē kau faifekau ko eni te nau ō atu, mole, mou sio ki he founga fakaafe ʻa e ʻOtua. Ko e hā ʻoku nau kumi nautolu ʻenau ongoongo, ke nau kumi nautolu e ongoongo ʻo e ʻOtua. Sio, ko e ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakavaivaiʻi kinautolu ʻi heni. ʻAnge pē ʻOtua e lelei, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻai ke hangē ko Nepukanesa, toʻo hono ʻatamai lelei, ʻange ʻatamai ʻo e manu. Koeʻuhi ke nau mātuʻaki fakavaivai mo nau fakafoki ʻenau moʻui. Sio, ʻoku ʻikai ke meesi, naʻe meesi e ʻOtua kia Nepukanesa. ʻOku ʻikai ke meesi e ʻOtua ki he kakai ko eni ʻoku nau kumi langilangi. Heʻikai hao ʻa hoʻo kumi langilangi mo fakaʻamu ke fokotuʻu ho hingoa ʻaki ha meʻa heni. He ʻoku pule aoniu ʻa Sihova ʻi he meʻa kotoa. Fakaʻosi leva, sio ki he ikuʻanga e ngāue ʻa Sihova naʻe fai kia Nepukanesa, naʻe liliu e moʻui ʻa Nepukanesa. Veesi 34 ki he 38. ʻI he ʻosi ngaahi ʻaho, ko au Nepukanesa naʻa ku tangaki hoku mata ki he langi, pea naʻe foki mai hoku loto, pea u fakamālōʻia ʻa ʻElioni, pea u fakafetaʻia mo fakahīkihikiʻi ʻa ia ʻoku ʻafio ʻo taʻengata. He ko hono hau ko e hau taʻengata, pea ko hono puleʻanga mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Pea ko e kotoa ʻo e nofo ʻi māmani ʻoku lau ʻe ia ko e meʻa noa. Pea ʻoku ne fai hono finangalo ʻi he tau ʻo e langi, pea ʻi he lotolotonga ʻo e nofo ʻi māmani. Pea ʻoku ʻikai ha taha te ne mataʻofi hono nima pe ʻeke kiate ia, ko e hā ʻoku ke fai? ʻI he taimi ko ia naʻe foaki mai ʻeku poto, pea ko e meʻa ki he langilangi ʻo hoku puleʻanga, naʻe foki mai hoku teungaʻia mo hoku toulekeleka. Pea naʻe kumi kiate au ʻa e kau minisitā mo hoku houʻeiki. Pea naʻe fokotuʻu au ʻi heʻeku pule, pea naʻe fakalahi mai hoku langilangiʻia. Pea ko eni, ko au Nepukanesa, kuo u fakamālō mo fakahīkihikiʻi mo fakalangilangiʻi ʻa e Hau ʻo langi. He ko ʻene ngāue kotoa pē ʻoku fai tuʻunga, pea ko hono ngaahi ʻalunga ʻoku ʻosi ʻasivi. Pea ko kinautolu ʻoku takafielahi, ʻoku ne mafai ke fakavaivai. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he meʻa naʻe ʻilo ʻe Nepukanesa. Ko kinautolu ʻoku takafielahi, ʻoku ne mafai ke fakavaivai. Ko e taumuʻa ʻo e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua hono fakavaivaiʻi, mahino ʻaupito pē kiate kitautolu. Koeʻuhi ko e moʻui ʻa Nepukanesa, naʻa ne ʻilo pē ia ʻe he ʻOtua, naʻe mamata ia he ngaahi fakaofo ʻa e ʻOtua. Ka ko e tangata naʻe ʻikai liliu ai ʻene moʻui. Mou sio ko e konga lahi ʻetau moʻui. Ko e tui fakasētane. Tau ʻilo pē ʻoku tau fanongo ki he ʻilo ʻotua ʻa Nepukanesa ki he veesi 3. Ko ʻene fakamatala eni ki hono kakai, ko ʻene fakamatala ʻo kau ki he ʻOtua, ko ʻene ngaahi fakaʻilonga hono ʻikai fakamanavahē, ko ʻene ngaahi meʻa fakaofo hono ʻikai fakaʻuia. Ko hono puleʻanga ko e puleʻanga taʻengata. Pea ko hono hau mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Ka ʻoku sio naʻe ʻikai ke ne ʻilo, naʻe lava e fakamatala ʻa e ʻOtua, ʻikai ke ne ʻilo ia. Pea ko e foʻi ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua kiate ia, ko e ʻai ke ne ʻilo. Ko e ʻai ke ne ʻilo, pea ʻilo ʻe haʻa moʻui ʻoku hau ʻa ʻEliona. ʻA ia ko e konga lahi ʻetau ngaahi moʻui, pea mei lahi ko ē ke tau hanga ʻo ʻilo e ʻOtua. Ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻene ngaahi fakakaukau. Tau lau pē tautolu mo tautolu ko e faifekau ʻo malangaʻaki pea talanoaʻi pē hangē ko eni te u lave lelei pē ʻo talanoaʻi ia. Ka sio ki he tōʻonga moʻui eni ʻa e tuʻi naʻe lea ki ai ʻa Taniela veesi 27, ʻe tuʻi, ʻofa ke tō lelei ʻeku tokoni ki he ʻAfiona mo tuhi hoʻo ngaahi angahala ʻe faitotonu, mo e ngaahi kovi ʻi hoʻo fai ʻofa ki he tuʻutāmaki. Heiʻilo ʻe tolonga ai hoʻo tuʻumālie, ʻa ia ko e tangata ko e tangata angahala, naʻe ʻikai te ne faitotonu, ngaahi kovi, naʻe ʻikai ke ne fai ʻofa ki he tuʻutāmaki. Ko e sio naʻe ʻikai ke loto ʻa Nepukanesa ke ʻilo ʻene moʻui. Naʻa ne ʻilo pē naʻe lea ange pē Taniela ki he, ʻikai pē ke loto. Ko e meʻa lahi ke tau kole ki he ʻOtua, kāinga, mo tautolu ko eni kau faifekau. ʻOku mau pē fakatomala, kāinga lotu, ko ʻetau falala fakaʻamu pē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo liukava, ka ʻoku ou ʻilo pē ko e meʻa pē ʻa e ʻOtua te ne lava. Kapau ko e falala ho lakanga, sio ki he folofola ʻa e tuʻi, ʻe ʻafungi ʻene nofo ʻi loto ʻo e tuʻi, veesi 30. ʻIkai ko hoku Pāpilone eni, ʻa ia ʻoku ou langa mo hoku fale hau ʻaki ʻa e ivi ʻo hoku mafimafi? ʻA ia, meʻa kotoa pē naʻe langa ʻaki hono ivi, meʻa kotoa pē naʻe fai ke ongoongoa hono lāngilangi. Pea ʻoku pehē ʻetau ngāue kotoa pē. Fai pē ko ē ki hoku ivi, fai pē ko ē ke ʻiloa hoku lāngilangi, tau ngāue he Sāpate, tau fai ngaahi meʻa. ʻOku tau feinga he ngaahi meʻa pe ko e ako, pe ko ʻetau kiʻi lakanga ke mahino ko e hā hotau ivi, ko e hā hotau mafimafi, tau lava fai meʻa ko ē, mo fai meʻa ko ē, koeʻuhi tokua ke ʻiloʻi ai hotau lāngilangi. Hangē ko e lēsoni ʻa e ʻOtua naʻe fai meia Nepukanesa. Ko e ʻuluaki ko eni lēsoni maʻa māmani, veesi 17. Ko e fekau ʻoku ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e kau leʻo, pea ko e tala ʻoku ʻi he folofola ʻa e haʻa tapu, koeʻuhi ke ʻilo ʻe haʻa moʻui ʻoku hau ʻa ʻEliona ʻi he puleʻanga ʻo e taʻengata, pea ʻoku ʻo e tangata. Pea ʻoku ne ʻatu ia kiate ia ʻoku ne finangalo ki ai, pea ʻoku ne fakanofo ki ai ʻa e taupotu ki lalo ʻo e kakai. Fai mo fili fakalea heni ʻaho ni, ʻe New South Wales, ko hai ʻe taki, ʻilo pē ko e ʻOtua te ne fokotuʻu. Ko e hohoko ko eni kau palēmia ʻo Tonga, ko e ʻOtua pē ʻoku ne fai meʻa kotoa pē. Ka ko e fakaʻamu ke tau ʻilo. Ke ʻoua te tau hohaʻa, te nau tau hohaʻa, ke ʻuluaki ke taki koe, mo ʻene ngaahi meʻa ʻana, haʻu e taki koe. ʻOua te tau hohaʻa, ko Lūsia ena, ko Siaina. ʻOua te tau hohaʻa. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku ne ʻange ʻa e pule. Pea ʻaho ia ʻa e ʻOtua ke fakanofo, ne toe lava pē ke toʻo. Ko e mo e lēsoni eni maʻa e haʻa tuʻi, maʻa e kau taki, lēsoni ko ē naʻe ʻange ko ē kia Nepukanesa, veesi 25. ʻE kapusi koe mei he kakai pea fai hoʻo nofo mo e manu ʻo e vao, pea ʻe ngaohi koe ke kai musi ʻo hangē ko e pulu, pea te ke viku ʻi he hahau mei langi, pea ʻe laka atu ʻi he ʻAfiona ha fitu kuonga, kae ʻoua ke ke meaʻi ʻoku hau ʻa ʻEliona ʻi he puleʻanga ʻo e tangata, ʻo ne foaki ia ʻene faʻiteliha. Ko e meʻa kāinga, pea naʻe toki hū mai ʻa Setaleki, Mēsake mo ʻApitenikō mei he loto afi, pea ko e ngaahi tuʻi fakaleʻo ʻa e houʻeiki, mo e ngaahi kōvana, mo e kau minisitā ʻa e tuʻi, ʻa ia kuo nau fakataha mai, naʻa nau mamata ki he kau tangata ko ē, kuo ʻikai momoʻi pule ʻa e afi ki honau sino, pea kuo ʻikai mahunuhunu honau louʻulu, kai musi ʻo hangē ko e pulu, pea ʻe laka ʻiate koe ha fitu kuonga, kae ʻoua ke ke ʻilo ʻoku hau ʻa ʻEliona ʻi he puleʻanga ʻo e tangata, pea ʻoku ne foaki ia ko ʻene faʻiteliha. Ko ʻEliona ʻoku hau. Pea ʻoku taau kitautolu ke tau fiefia he meʻa kotoa pē. Mo e meʻa, tau sio tautolu ki he meʻa ʻoku fai ʻe Siaina, sio fai meʻa ʻoku fai ʻe Lūsia, tau sio ki he meʻa ʻoku hoko ʻi ʻAmelika, ko e Palesiteni ʻoku haʻu mei he meʻa tamai vaivai ko ē pe ʻoku hā. Tau sio ko e meʻa ʻoku hoko ʻi ʻAositelēlia ni ʻo hake e puleʻanga ʻo uki e meʻa ko eni ko e zero emission, ʻa ia ko e feinga ko ē ke taʻofi e feliuliuaki ʻa e ʻea. Ko e ngaahi meʻa pē ʻe hoko ko e fakaehaua ki he siʻi kau masiva. Ko e ʻilo pē ka ʻalu ʻa Tonga poupou ki he meʻa ko ia, meʻa ko eni feliuliuaki ʻa e ʻea, mahalo pē naʻa ku maʻu ʻaki paʻanga puleʻanga mei he UN, mo e ngaahi meʻa ʻoku mahino ʻetau masiva taʻefalala ʻOtua. Tau totolo kau holo poupou e ngaahi meʻa ʻa e kau taʻetui ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻenau hohaʻa pehē feliuliuaki ʻa e ʻea. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku puleʻi ʻe he ʻOtua e meʻa ko eni ʻoku tau nofo ai. Tui nautolu ʻoku puleʻi pē ʻe he tangata. Tokua ko kitautolu pē te tau fai e ngāue ke taʻofi ʻaki ʻa e feliuliuaki ʻa e ʻea. Mou sio ange ki he fakaʻotua mate. Pea ʻoku ʻomai e ngaahi meʻa ko ia ke tau kau ai e siasi ʻo lotu ai. Fakaʻamu ke toʻo e ngaahi meʻa ko ia, tuku ia ko e meʻa fakaʻotua mate, tuku ke mahino, ʻoua te tau tuʻu tautolu he hala kau fakaʻotua mate, ʻo tau fou ai fakataha mo māmani. He ʻoku pule ʻa ʻElioni. Tonu ke tau fakahā maʻu pē, ko e fakahinohino ko ia ʻa ʻElioni ʻoku fai ki he māmani ko eni ʻe ʻi ai e fakatupu foʻou ʻe hoko. ʻOku ʻikai ke tau puleʻi tautolu e meʻa tokua ʻe faifai pea ʻauha pea māmani heʻetau ngāue, ʻikai. Pea fiemālie hotau loto ʻoku pule ʻa ʻElioni ki he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene pule ʻoku fakahinohino ʻe he Tohi Tapu. Te ne tutu ʻo ʻosi e meʻa kotoa pē, kotoa pē ka hāʻele mai ʻa Sīsū, ka te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakatupu foʻou. Sio ko e mo e lēsoni Ngaahi Toʻu Tangata veesi 34. Ko e lau eni ʻa Nepukanesa, naʻa ku tangaki hoku mata ki he langi, pea naʻe foki mai hoku loto. Tau fakaʻamu tautolu kāinga, ʻe tangaki e mata ʻa ʻEne ʻAfio, ʻEne ʻAfifio, Tupou Ono mo e Taʻahine Kuini ki he langi. Tangaki e mata ʻa e Palēmia mo e houʻeiki ki he langi. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha loto, fakafoki mai e loto totonu. ʻOku kei fai ʻaki pē fakapoto mo e ʻai, ʻoku fanongo maʻu pē ki he ngaahi lea ko eni ʻoku fakaʻoaki. ʻOku ongoʻi maʻu pē ʻe fanongo ki he ngaahi lea ʻoku fai, ʻoku kiʻi taka fakapoto, ka ʻoku tonu ke tau ʻilo. Hau ʻa ʻElioni he meʻa kotoa pē, pea ko e veesi 37, ko e lau eni ʻa Nepukanesa, ʻoku ou fakamālō mo fakahikihiki mo fakalāngilangiʻi ʻa e Hau ʻo Langi. He ko ʻene ngāue kotoa pē ʻoku fai tuʻunga. Ko hono ngaahi ʻalunga kuo ʻosi ʻasi. Pea ko kinautolu ʻoku takafie lahi ʻoku ne mafai ke fakavaivai. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē ʻoku tonu ke tau kole, tau kau taki. ʻAi ke nau fakamālōʻia ʻe ʻOtua pea nau fakahikihiki ʻe ʻOtua pea nau fakalāngilangiʻi e Hau ʻo Langi. He ko e ngāue kotoa pē ʻoku ne fai, fai tuʻunga. Ko e ngaahi ʻalunga kuo ʻosi ʻasi. Kinautolu ʻoku takafie lahi te ne mafai ke fakavaivai. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe toe fakavaivai. Ka ʻo kapau ko koe ʻoku ke kau he fielahi, ʻoku ke pehē koe te ke fai pē ko ho ivi, te ke fai pē ko ho poto, ke poto pē koe he fakatau faitōkona tapu, ke fua ʻaki e kavenga ʻa e siasi. Ke poto pē koe he fai e ngāue ʻa e siasi, ko e ʻai misinale, tānaki paʻanga ke langa e falelotu. ʻOku nau tuʻu ke fakamālohiʻi kimautolu ke lotu, ke ʻimisi koula pe ko e hā ha toe ʻimisi. ʻAi ke mau ako ʻe Nepukanesa. Hoko ʻa Nepukanesa ko e Kalisitiane. Koeʻuhi naʻe ala ʻa e ʻAfiona ki heʻene moʻui ʻo liukava ʻene moʻui. ʻAi muʻa ke ʻoua te mau fāinoa pē ʻemau moʻui kau faifekau, kau taki ʻo e fonua. Ka ke hanga muʻa ʻEiki ʻo ʻai ke mau tuli ke maʻu e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Ko ʻemau tefitoʻi ngāue, ko e ʻai ʻaki pē homau ivi, ko e kumi pē homau lāngilangi. Fanga kiʻi ngāue ʻoku mau fai, ko ʻemau ngāue ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Ko ʻemau ngāue, ko e ngāue ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ʻiate kimautolu ke mau